Leikashi ngasotnaobing, rimeithuida nathum saikorali Tangkhul Baptist Church Bangalore, kala Deacon Board, kala church workers, kala ishi shimkhurwui mathun sāda Christmas wui salam nathumli midalei. Bangalore li tāda khalei, arui hili rākazipda khaleibing chi, nathumwui apam chili kashuka nganingkāmi kala, aming kazā mahāngsakmara, khu kazā mahāngsakmara, thāda azakmang thei kachithei khavai vang kajina yang. Chieina, Bangalore li yaothui tāda khaleibing, arui hili rāzangda khaleibing, nathumwui apam chili kashuka nganingmilu, laga kaikhabinga zingkum akha thili hanrālu jina yang. Chieina, chibing chila nganingmilu, khareli rāsālala, zingkum akha thili rāda leikha. Kala na church kāda khalei zingkum akha thili rākasālala nganingkā. Ai maningmana chi, chi maningmana kha. Bangalore li makapambing, ayar eina kharābing chi. Nathumna, nathum apam chili khanganingkāmilu jo, nathumwui zakmai teokha theisāda, nathumna khanganingkāmilu, ma chili, ma ningshilāk haira, ningshilāk haira, kachungkha nganingkāmida lei, ningshilāk haira. Okay. Thank you very much. Please sit down. Ithumna laa kashā, aruihon Christmas wui laa kashā atam tharan chili Boney M nala, Jim Reeves nala, Long Time Ago in Bethlehem kaji laa hi nathum shāda leira yang. Laa chiwuili line akha hithāda zangda lei. "Man will live forevermore because of Christmas Day." Mikumo hina katang mavaila ringra. Khiwui vang khala jiakha Christmas wui vang eina. Christmas leihaokida ithum katang mavaila ringra da laa chili zangda lei. Kha kachangkhatta chi mamashung jina. Ithumna katang mavailaga kharing hi Christmas wui vang maningmana. Kha Jishuna thilaga ringkhalui chi, chiwui vang eina kharāna. Christmas hina haokaphokna. Akatang china ana cross li kālaga ringkhaluipa china akatangna. Chi maleisāsi chiya, Jishu Khrista pharāmamāngmeida ithumwui vang kankhana maleisāmara. Athum kaikhana hāngda lei chang, aruihon hi WhatsApp kasāli pao zatda khalei hi. Christmas chili Xmas da kazat chi, X dala sanglu da hāngda lei. Kaikhana masanglu da hāng lei, kaikhana aruihonna sanglu da hāngda lei. Da iwui theikhuili, ina aksi da explain sāhaira, X hi khikhala kaji chang, kaikhana X hi mashinlu ji, kha ina aruichu explain masālu kajipa chi, X hi chinala para maleimana. Kha ina aruichu hāngngai pava, kaikhana aruihon hi Christmas wuili X hi shichinlu kaji maram lei jina wo. Kajipava X kaji chi, Jishu Khristawui cross thā jila chi. A pharālala, awui cross chi mazangakha, makānna jila. Chieina Jishu Khristana rākapharā chili, awui kapharā khararchan chili, awui cross wui khararchanla zanglu kajina wo. Chithākha Jishu Khristawui khararchan hi kapharā hi ungshok jidala. Cross chi mazangakha awui kapharā chi tangkhaimang sāhailaga maungtā jina wo. Chieina, ithumwui Christmas li X ungsanglu kaji hi kakhalat lei jina. Awui cross chi ungsanglu kaji hi lei jina. Christmas hi ithum Vareshi katongkhana mamayonmana. Pentecost, sorry, Pentecostal wui group kaikhana mamayonmana Christmas hi. Khiwui vang khala jiakha athumna hāngda hi Bible li mazangmana da hāngda lei. Athumna kahāng chi mashunga. Christmas celebrate sālu mayonlu kaji hi Bible li mazangmana. Kha chithākhamei eina ithumna Easter mayonda khalei hila Bible li mazangmade. Bible li ithumli Easter mayonlu kaji mazang jinda. Kha Vareshibingna yanglaga Christmas khamayon, Easter khamayon hi kaphā leiya jihaokida ithumna khamayonna. Marak akhaliya Bible li mazangsālala ithumwui vang, dharmawui vang, manglārinwui vang kannai jiakha ithumna khamayon hi leida khaleina. Bible liya birthday hi khani zangda leide. Old Testament li akha, New Testament li akha. Laga chiwui khamayon akup lam chi mamathā jidala. Khareli, Genesis haokaphokli akhum 40 chili, Egyptwui awunga Pharaoh, awui birthday mayonda. Chieina awui birthday khamayon atam tharan chili, awui tengkot singkhami eina awui khamui semkhapa, semkhami khani chili ana bichar sālaga, tengkot kasingpa chili ana chiho, kha khamui kasingpa chili a manglā khuithuimihaoda. New Testament li birthday khamayon hi kali zangkhala jiakha Herodwui birthday khamayon chili zangda leila. Herodwui birthday khamayon chi chithang chi John Rahikmiwui manglā shimānhaodala. Bible li birthday khamayon hi khanimang zanga, Pharaohwui birthday, John Rahikmiwui birthday. Birthday khani hi kupailaga mi khaniwui manglā shimān jina. Chieina Vareshi kaikhana, ai, Christmas hi birth khamayon hi Bible li mazangmana, ithum mamayon phalungra da kaikhana kahāng lei. Chila thāda khamashung khamashunga kathālala, ithum Vareshina yanglaga Christmas khamayon hi kaphā lei da ithum hi mayonkahaina da ithumna yangakha Christmas mayonda khalei ithumwui vang sokhami kachungkha leida lei. Christmas khamayon hi Jishu thihailaga zingkum 250 shukwi thili haophok chizatna. A thichamhailagava zingkum 200 shukwi vang Christmas hi mamayonsāmana. Kala Christmas mayon haophok atam tharan hilila tarik hi ngacheingarok china. Kaikhabingna arui ithum hi December 25 li Christmas mayonna. Kha atam akhali a March 25 li mayonsā china Christmas hi. Church kaikhanava aja rāshungda Armenia kaho apamwui church pāshinava Christmas hi January tarik 6 li khamayonna. Christmas hi khi tarikli shokkhala kaji khipākha shenglāk eina kathei hi maleithura. Kha tarik 25 hi chālapai da church wui kathānabing hina kakmilaga rākahaina. Laga Christmas khamayon hila kachangkhatpava maram khangatei leida khamayonla kachungkha lei. Jishu pui atam tharan chili a, a thikahaiwui thi atam tharan chili a, 25th December hi zimikli khokharuma, zimiksho zangsāsaiwo, zimikli. Chieina ishi Vareshibingna ithumwui vang a zimik kahor hi Jishu Khristana. Chieina 25th thang chi ithumva zimikli makhorumla, Jishu Khrista zimik kahorpali khorumra da 25th thang chi Christmas khamayon chi maram akha sāda haophokhaina. Maram kakhaneli a December 17 eina phoklaga 23 eina tangda chi atam hitharan hili kumhai akha, phanit akha, Saturnalia phanit akha leisā china. Phanit atam hitharan hili mina zammanglaga, pheichak sālaga, shui khangashai ot kachungkha sāsā chinawo. Chieina Vareshibingna yanglaga, ishi Vareshibinga chili mavāzangkhavaiwui vang ishila phanit akha sāhaosa da chi atam tharan hili Christmas hi tarik hi athumna kakhui china. Kala Christmas hi athang ina kahāng thāda atam akhali March tarik 25 li mayonsā china. Mavareshibingna March tarik 25 hi ashina khi phanit mayonkhala jiakha, okathui hi March tarik 25 li semphoka da athumna mayon chinawo. Chieina ishi Vareshibingna, ithumwui okathui semkaphokpa hiya Jishu Khrista Varivara chinana. Chieina March 25th thang chi ithumva Jishu Khristawui kapharā chi mayonra da chili mayonthuikahaina. Chieina Christmas mayonda khalei hi maram kachungkha eina rālaga ithumna, Vareshina mayonkahaina. Bible hi pāyangakha Paul hina Bible li kachungkha kapihaida lei. Paulnava Jishu Khristawui kapharā maramli makapilākmada. Jishu Khristawui kapharā maramli kakapi hi Matthew eina Luke mangna kapida khaleina. Kha Paulwui vang chipa china saklāk eina makhuimana. Kha Paulna kapida khalei hi Jishu Khristawui kathi eina ringkhalui hina khamataina. Chiwui vang eina ina athang haokaphokli kahāng chinawo. Jishu Khrista pharā mamangmeida, ana mathisā, ana maringluisāsi jiakha makānna jitla. Chieina ithumna aja awui kapharā zimiksho khamayon atam tharan hili awui kathi chila phaningunglaga, ringkhalui chila phaningunglaga mayonakha kapaimei jina. Kapharāmang china mungtāmei jina. Ana okathuili rākapharā hi kaphāla kachungkha leipapamei, ithum mikumowui asā khuilaga kharā hi kaphā kachungkha leida khaleina. Bangalore wui climate mathāi ji, shimli leida khaleibingna shāmamangmeida phap matāramra. Kha shimshong eina hili tālaga Bangalore li tāpam chieina, tāpi chieina, Bangalore wui kasik kasā hi phaptā chieina, oh, Bangalore wui climate hi thālimu da phaptā kachila. Chithākhamei eina mikumowui kasak kapai, kachot kakhanang hi Varivarana ithumwui asā khuida, ithumwui ning khuida, ithumwui manglā khuilaga kharāna. Chithāhaokida ithumwui kaphaning, ithumwui kachot kachāng, ithumwui kakhanang hi Varivarana theichao jina wo. Awui atungli leilakha, yangtālakha, thāda ina phaptāhaira kaji maning chinda. Kha nawui, iwui asā kaphaning manglā chi chapchāda sālaga rāhaokida, nawui kakhanang kachot ringkaphā chi Jishu Khristana theichaolaga okathuili kharāna. Jishu Khrista kharā atam tharan chili mi kachungkhana Jishu Khrista hi na i thāda phasā khuilaga rāpharāi kaji hi mashitsangsāmada. Khiwuivangla jiakha Jishu Khrista atamli, ngashanli athumna zatnalāk kahai hi Greek wui ngashan hi zatnalāk eina leisā jila. Greek wui tamkachithei ngashanliya phasā hi maphā jinda. Manglāmang china phā jinda. Phasā hi moreina, manglāmang china kaphāna kajina. Chieina Jishu Khrista hi phasā khuida rāi chieina mi kachungkhana chi manganāngai jila. Kathāda phasā makaphā chi Varivarana khuipaikida da athum hi makhuingai jina. Kha ishi church wui tamkachithei athishurda Jishu Khrista hi phasā khuilaga rālāka. Chithāhaokida nawui kachot, nawui kakhanang hi thei. Chithāhaokida ithum aruihon kazāda khalei khanang rai atam tharan chi raimida khalei hi awui lukhamashan eina raimida khaleina. Mai Jishu Khristana awui azak theilaga ithumli maraimimana. Kha doctor bingli shichinlaga, nurse bingli shichinlaga, khongnaibingli, avā avāli shichinlaga raimida khalei hi Jishu Khristawui eina rāda khaleina. A ithumwui phasāwui kakhanang kachot theihaokida. Achonthang chi ithum arui Tamphashi shimkhur Doctor Hari Prasad shiwuili Christmas carol khavāna. Chieina akhara hi neurosurgeon na. Khararchan akha ana hānga, Bangalore li Yemen wui khu eina yaronao akha zingkum 19. Awui spine hili arukui chi machāthukida treatment wui vang kharāna. Kha awui chi complicated sālāk kahai case na. Chieina avāwui ningli ishi naomayara hi maringmara, kha thāda hotnāyangsāna da kharāna ji. Kharinga maringlapai da. Chieina Fortis Hospital li vā, chieina Fortis Hospital vāshina, ishina sāmira, operation sāmira, kha lakh 13 zangra. Kala operation sākahai thili hospital li kachāng akha khani pamra. Thākha bill chi kālui kajila kachāng akha khani pam kachāng ICU li haijaokida. Chieina khulang mahailāk eina naoshinaopa hili mi kaikhana arui Tamphashi akhara na ot sāda khalei Doctor Hari Prasad apam chili vālu da refer sāmi chieina chili vālaga Doctor Hari Prasad Tamphashi akharali samphang chieina ana ina sāmika. Chieina ana sāmilaga lakh 3 eina sāmi ji. Athangpava lakh 13. Ya? Kha Doctor Hari Prasad na pānava lakh 3 eina sāmi. Laga Fortis Hospital liya kachāng akha khani hospital li haira yangra kajina. Kha Doctor Hari Prasad na operation sākahai thili zimiksho mati thang, matiwui thangli discharge sāhaowa ji. Railaga. Laga yaronnaopa chi arui mathālaga phākhuilaga shim unghaira da pao shai. Jishu Khristana ithum okathuili kharā hi ithumwui phasā khuila rāhaokida ithumwui khangashei kachot chi ana thei jina wo. Chieina ithumli raimingailāka. Ithumli pangshap mingailāka. Awui raikhami pangshap hi doctor bingwui pāngli, nurse wui pāngli singlaga ithumli raimida khaleina. Ithumwui phasā mang maningla, ithumwui wuklungla, ithumwui kaphaningla raimida khaleina. Arui nathumna ayāwui Hindu newspaper chi pākha, or maningakha Times of India chi pākha, shimshong aruihon rot marāda khaleiwui reference kazangda leida chili. Hinduwui pā chi, chili ayā eina pālaga khenga chi, hithāda kapisanghaida leida. United Naga Council na ban sāhaokida Manipurnao hi chotda lei da sangda leida. Kha pao kha kapi pā chi, tampakwui mi sāhaokida, ana pao kha kapi chi tangkhaimang kapikahaina wo. Kha tangkhaimang kapi, mashun maningla, pao chi kapikha pura kapirama. Khiwui vang eina UNC na ban sākhala kaji hi masangmithu jila. Chieina mayangnaobing hili pāda khaleibinga pālaga, o Manipurli khonzāda khaleibing hi Naganaobingna sāshi chieina khonzāda khaleila mo. Naganaobingna kaphaning mungshung chieina, kaphaning athumwui, kaphaning chi mungtā chieina, acham mathā chieina, chotda khaleila da athum phap tākhui jila. Kha kachangkhat pāva, journalist akha a hi michang makhai mazangla jiakha, Manipur chotda lei, UNC na ban kahowui vangna, mang mahānghaila, kha khiwui vang eina UNC na ban hokhala kajila sangki kajina wo. Chithākha pao chi balance tāmei jila chang. Ithum hi Times of India lila, ithumwui Manipurwui kathāna maramli kazangda lei, chilila ishi Naganaoli phenlui jila, Manipurli shokta lei sā hi chang. Varivara Jishu Khrista aja rāpharā kahainala, ithumwui kachot kachāng hi thei, ithumwui khavāt, ithumwui kakhanang hi thei wo. Hili ithumna masākharar, shimshong ithumna makharar, ana theida khalei. Ana kharā hi mi katongawui vang kharāna da athang Bible akhum chili zangda lei. Ishi Tangkhulnao vang maningmakho. Kha mayangnaowui vangla, Meiteinao vangla kharāna. Mashun sākhavai vang. Chieina aja otshot shokda khaleili ithumna phap tākaji pāva, ithumwui mashun chili ithum nganingphalungra, ngararphalungra. Kha ithum Naganaona, Tangkhulnaona mashung shonna kaji chang hiya mamashunglapai. Ithumwui khavātla kateokha leipamda leira kho. Ya? Ithumna samphangran chiya, Varivarana ithumli ngasomida milākra. Varivarana phap tāda khaleina, ithumwui kakhanang chotda khalei chi. Kha ithumla, ithumwui khavāt, ithumna tui khamatuilila, ot kasālila, kharing kharaklila, ningailila, ithumwui kateokha phap tāphalungra. Jishu Khristana ithumwui kachot chi phap tāi. Kha ithumna kasā eina pamkha ot mashokmana, ithumla ot sāki kajina. Ina hānghai pāva, achāva ishi Tangkhulnaola journalist hi khamathā kachungkha leisāsa chang. Manipurwui eina pao shokda khalei hi khamashunga pao chi mayangnaobingna theira kajila. Kha Manipur shong eina shokda khalei pao hi iramnaona mamithukida, michang sālaga pao khaming sāhaokida hili pāda khalei mayangnaobingnava ithum hina khanguina da khuihai kajila. Chithāhaokida ithumwui mirin hi Jishu Khristana khamayā lungli ngachei ngasak phungsei jihaiakha, ithumwui ngachailila journalist khamathā hi kashok darkar sākahaina. Ithumwui khararchan khikhala, ithumwui pao khikhala kaji chi. Laga journalist pā china Tangkhulnao ngasāsākha pao khami chi mashun eina miranu. Ishi Tangkhulli michang kasā maningla chang, mashun chi khikhala chi athishurda miranu kajina. Journalist mang maningla, naoda doctor kasāla, politician kasāla, michang mazangranu. Kaphā chi khikhala kaji sāshap khavaiwui vang, Varivarawui sokhami chi ithum kapo darkar sāda khaleina. Caesar Augustus na awunga sāda leilakha, mi katonga hi mishanli zanglu da ana hukum akha shoka. Kala awui azingli leida khaleiya Syria wui governor china awui order chi Jerusalem, Judea li milaga, Jishuwui shimkhurla Jerusalem li mishan chili vākhavaiwui vang vāi. Caesar Augustus wui kaphaningli a hina akhavana, okathui akhavana. Okathui hi iwui azingli leiya da phaning china wo. Governor Quirinius nala pangshap hi iwuili leiya da khui china. Kha chithang Varivarā rākapharā atam tharan chili, Jishu Khrista kapharā atam tharan chili, chithangwui pao khamathā chi pangshap khalei mibing chili mahāngmimana. Augustus na ilāka jihaokida pao khamathā chi ali mavāmana. Governor Quirinius na pangshap chi ili lei jihaokida pao khamathā chi ali mavāshungmana. Jerusalemwui Vareshimwui pāngmon kharepā chi ina shapa, ina tharmeithui jihaokida Jishu Khristawui pao khamathā chi ali mavāshungmana. Mikumowui mikyan eina yangakha Jishu Khrista rākapharā hi chotchānglāk eina rāpharāda. Naovaida leilaga kathāda Galileewui eina Jerusalemli tāpaida. Nao khavai akha chi atamli gari hi mathāda leikasā maningla, aphei eina zatkasāna da. Kathāda rāpharāpaida. Mikumo mikyan eina yangakha mungtā jina. Kha shokda khalei katonga hi Varivarāwui angka alungli rāshokda khaleina wo. Awunga Augustus nava ina hukum khamina, ina control sāi da hāng phaningda khalei. Governor Quirinius nava arui hukum chi ina mi maron haokida ili pangshap lei da phaningda khalei. Kha kachangkhatva Varivarāna anili shireilaga hukum chila tāngasak jina wo. Anina mathei ji. Varivarāna anili shireilaga shichinlaga Jishu Khrista chi atam chālāk eina rāpharā jina. Ithumwui kaphaningli atam machāmada phaningda leira. Kapharā atam tharan chili pharākhavai shimla maleila. Sigui khongsaili pharāi ji. Atam chāla. Paulna Galatianao akhum mati, tuizā matili kahāng tharan chila, Varivarāna awui atam, ana kapangkhui kahai atam, ana ret kahai atam chili awui naomayara chihorai da hāngda lei. Ta chi mashunglākda leira. Kaja atam chitharan chili Romena mungsāhaokida shongfabing hi sāmathā kazak kahaina wo. Romena mamungranglakhava shongfa hi mathāda maleisāmana. Kala shongfa mathāda makhalei atung chili khali kashu kachungkha leisā jina wo shongfa hili. Kha Romena rāmung chieina shongfa hi haksanga, mathāsanga, kala shongfa hili shipai haokida khali kashu hi pangda maleithu jina. Achāva Rome sorkar marāsā chiakha Joseph eina Mary shongzā kazat atam tharan chili kula shipai. Kala Jishu Khrista kapharā atam tharan chili atamla chālāk eina pharāi kathā kala, kathāda theikhala jiakha tui hi. Atam chitharanli tui khamatui hi Greek tui matuisā jina, okathui mi katongana matuisā ji. Chithāhaokida paokaphā hāshok hila pailāk eina hāshok haina wo. Aja ishi Tangkhulnaobingli mayangnaoli paokaphā hāshok kaji kachot haolapai chang, Kannada tamphura, Hindi tamphura, Tamil tamphura, ara vāhaolapai. Kha chi atamli Greek tui hi yaruina shichinsāhaokida, akhamang tui akhamang zatsāhaokida, common sālāk eina zatsāhaokida, chi eina shichinlaga sokhami hi khuirā jina. Varivarāwui atam chili kharāna wo. Mikumowui mikyan eina yangakha arui honshokda khalei, nawui mirinli chotda khalei, khanangda khalei, ringkaphāla, ai hi mungtāmeida phaningda leira. Kha Varivarāwui atamli rāda khalei haiakha, ning mateolu, nawui vang phākhavai vangna kajina wo. Abrahamli awui shim eina Urwui eina, na chiwui eina thuilaga, ina nali mi kaji apamli rālu da hānga. Lamhāngli, miwui lamli yaothui zatlaga, zingkum shākha kākahai thili awui naola mapharārangsāda. Varivarāna kaho ho, thākha zingkum shākha kakā atam tharan chili awui ningli kha iwui sokhami kali leikhala chang da aning teoda lei kajina da. Isaac rākapharā atam tharan chili zingkum shākha kāsai wo. Atam zangchin da, Varivarāwui program hi chang. Kala apreiva Sarah kathi atam tharan chili Sarah hi zingkum shākha magada shinili thi ji. Varivarāna ali Abrahamli ngashitmi kahai ngalei chi mamirang sāda. Abrahamwui shimpam maleithukida apreiva Sarahli chifukhavai Hittite wui mi eina chikhur losangda. Abraham sārkahai thilila Varivarāna ngashitmi kahai hi mungtārang sājilla. Kha ithumna arui yangungakha, Varivarāli, Abrahamli Varivarāna somi, ngasomi kaji ithumna theikhuishapa. Varivarāna Abrahamli mahormilākmana. Thākhamei eina Moseswui, Mosesli, awui mibingli Egypt wui eina thanshoklaga ngashitmi kahai apam chili thanlu da hānga. Kha Mosesna mathanzangmana. Mosesna ngashitmi kahai lam chili mazangla, awui ayarli thisanghaowa, mawon sāthuihaowa. Thākha Moseswui mirin chi mungtāthu jila? Varivarana ali mangasomithu jila? Ngasomiya. Mosesli ngasomiya. Abrahamwui ot manga eina, Moseswui ot manga eina, Israelwui thotrinchān mirin hi ungkatāna. Aniwui ot kasā manga eina Jishu Khrista hi kharāna. Chieina mikumowui mik angka eina mayangsa. Varivarawui mityan eina, Varivarawui angka eina ithum hi khayangphai. Nana aja shim semda khalei hi, nawui mirin shimla, or nawui shim kasemda khalei hi, nana kupsangra da kharinman ngasālu. Nana semphok kahai kachina shapa. Kupkasang chi Varivarana kupsangmira. Nana makupsangthukida nawui mirin hi mungtāthura da maphaninglu. Mosesla promised land li mazangmana. Kha awui mirin chi sokhami mirinna. Nana aja shongza zatda khalei hi mavāshunglala iwui mirin hi masomithura da maphaninglu. Nana zatphok kahai kashapa. Nana pheikar karphok kahai kashapa. Varivarana nali ngasomida khaleina. Nana kupsanglākra kaji hi maleimana. Nana aja nawui mirinwui thingrong lingsanghaokida, thingrong chiwui athei chi nana shailākra da maphaninglu. Nana lingsanghai kashapa. Thangkhami khangateina shairāsāra. Chi nawui sokhamina. Ithumwui mik khayang hi tālāk eina yangkhavā hi atam darkar sākahaina. Jishu Khrista kapharā atam tharan chili, Romewui awunga Augustus na, ina Prohona, ina awungana, okathui awunga da ana hāngsai. Laga mikumo katongkhana ali Prohona da khorumsai. Jishu Khristana rālaga Proho chi ina da rāpharā china wo. Khipāna yuida. Jishu Khrista thikahai thilaga zingkum 300 shokkathiliya, Romewui awunga Constantine chinala Jishu Khrista hi awungana da rāhānghaodala. Zingkum 300 zangdala. Yang? Romewui awungapa chinala zingkum 300 thiliya Jishu Khrista hi awungana da anala mayāhaowa kajina. Sokhami hi atam zanga. Ithumli Varivarana aja kachihān khuirāmi kahai hi, Jishu Khristawui kapharā eina kachihān khuirāmi kahai hi, nawui mirinli, iwui mirinli kathāda rāshokni khala kaji matheimana. Kha marakakhali Varivarana ngakaikhang eina rākhangshok, rāshok khangasakla ngavai. Chieina nawui angka eina mayanglu. Varivarawui angka eina yanglu. Moseswui mirin eina na ngaheo yanglu. Abrahamwui mirin eina na ngaheo yanglu. Ithumwui mirin hi Jishu Khrista rāchieina ngacheingasak haira, kachihān hi leingasak haira, phāngasak haira kaji ithumna thei. Angayā chi ina lairik akha kateonao pākhui chili hithāda pākhui thei, hithāda zanghaida lei. Atam akhali mikumo ithum hi, ithumwui mirin hi rai kasāli shimānzarlāk kaji. Kha aruihonna achā khalattana ngakhā kathi hina thizarmei ji. Khareli raili thipailāk chila. Kha arui rai hila machungthukida na i thira jiakha, achā khalatta ngakhā kathipa china chungmei ji, raili kathipali. Sokhamina, rai suita kahai sokhamina. Na ina ngakhā kathi hi, thāda na ina sokhami chi mashintheithuda ngakhā kathi kahaina. Sokhami chi khuirā kahaina. Kala lairik chili ina kapā khayang akha pāva, khareliya, awoya atamliya, kathai eina thiya kaji hi kachungkha leisai ji. Aruihonna iwui atamliya, kathai eina kathipa maningla, zachungna zaida thiya kajina chungmei jide. Ti chi mashungda leira chang, sāchungna shaida, kasā theihenna shaida, cancer kazāhaowa kaji leidala maningmala. Thaihaida thihaowa kaji maleimade. Sokhami hi arui chungmei kahaida Jishu Khrista rālaga chang, pangshap hi chungmei kahaina ithumwui atam hitharan chili. Kala mikumo okkapai hila sāngmeihaira ji. Khareliya India wui mi hi ithum, i BA tamda leilaga ina iwui lairikli, economic wui lairikli ina kapā hi, Indianaobing hi average eina kharing hi zingkum 54 ringa jida. Kha aja i, aja hina 2016 hili ina pākhuiakha Indianaobingwui average lifespan hi 64 kāda lei jida ji. Chungsangmeida leila, ya? Korea la chunglāka, America la thāda chungsangda leina. Jishu Khristana rālaga ithumwui mirinwui quality hi ngacheimi kahaina wo. Kachihān hi ithumli khuirāmi kahaina wo. Kha kachihān singlaga ithumna kaphā sāsa jilala, kashi sāsa jilala, ithumwui pāngli khaleina wo. Athang hāngkahai thāda, ngakhak thiki jilala iwui pāngli leipam. Kashai kashak hi ina marlāk eina nguida shailaga shaklaga i cancer kazā sak iwui pāng leida khaleina. Varivarana somikahai hi, rāpharālaga somikahai hi, ithum khuisa. Ithumwui mikumowui thotrinchānli naoshinao, angangnao kachungkha awunga sāhaowa kachungkha leiya. Kha awungana angangnao sāi kaji maleilākrangda. Jishu Khrista mangmei. Awunga akhana angangnao sāi kaji. Ana aja, awunga china aja, ithumwui atamli, ithumwui apamli, rāpharāmida khaleina. Rāpharāmida khalei hi kachihān lemmetmida khaleina. Kachihān hiwui ot hi sokhami ngakai khangaina maraka akhali ot sāi. Nawui kaphaning eina mazatmakho. Varivarali seihā sālaga zatlu. Nawui mirinli maungtāthura da ning mateolu. Nana aja phaningsālapai, iya doctor sāngailāk jida. Kha i shimkhurna chamhaokida i doctor matamrarthuda i aja Bangalore li, restaurant li, showroom li ot sāda lei da na phaningsālapai. Kha khipāna thei, nana khangarān doctor sāra kaji chi, Varivarawui angkaliya nawui naona sāranu kaji khipāna thei. Na lairik tamda PhD kupngai sālapai. I chamhaida college mavararthura, i khananglāka da phaningsālapai. Kha khipāna thei Varivarana nawui nao china, nana mavākashung chi, nawui nao china vāshungra da ngarānkahai khipāna thei. Varivarana ithumli sokhami kachihān khuirākahai chi, chili ngaraisa, seihā sālaga yangsa, khuirāmi kahaina, kachihānna. Rāda khalei atam hili ithum Varivarali chihānda okthuisa. Varivarawui kachihān hiya pinglāka, panglāka. Chili shilenda khaleibing chiya ning mateolākmara, ning makatatlākmara. Christmas wui kachihān sokhami, matailāk eina Jishu Khristawui chingri kahai chi nathumwui ngasāchingranu. Amen.